jansi khwa chuan kumlimi hmeichhe naupang darshita chu damdoin koridora chuan ngoi renga thuin engemaw hi aziak malmala akutti chu a khorna sa hleya mi ten a thil zia an ron hmu chuan mi zong zong chu ati phok lek ta vek mai ni he case darshita inu sunali bodelai khechania jansi khopui hi home of warrior tia larchin khania Rani Lakshmi Bai chur chwana kwani Panchvati bulmaya chief parivar kolini chunga chuan bodolia chungkwa te hi anchenga Sandeep bodolia hi medical representative niin pharmaceutical company tana thokania anupui chu heke sming putu sonali bodolia niin vanu pakhat darshita annei pokani anchungkwa chu anchenam khoveng te chuan chung ko hlimle inrem fu takania anhlemin tudangma anngai lo anti chen mase kong kharphena thil thleng chin chu tu main anshiat pui se lawani paber Sandeep hi mijong kam thiam takle mi byang byak thiam takania midangte ne thei na riau hi neya achong kam thiam na chuan tu po chiana asiam theyang ti turang chi khani atna medical representative chuan doctor te mu kwala an company tana damdoi atam thayang ber sha chwa chu an target berani atna hi ane sofia wa achung kam thiam na le mi ane theina te chu atan chuan thil thata kani mase achung kam thiam na le mi ane theina chu chapau puin ain lak pha viau thunga mase engdam doi maina ati dam theilo midang te aya in lak hai reuna anei tlatani mase anupui sonali ero ama tetling thokin min ngai tlom le dam thlom mai ania sonali hi angil nei ba ka achung po anem dam thlupa anule pati hi madhya pradesh thingtlang kho pakhat ti kamara anchenga anule pate po ama angchi a min ngai tlom le ngil nei takan ni sonali pa hi Sanjeev Dropathy nia farma driver na athok china nule pa dangteang thovin an fanutan chuan nun nuam le nun hlim tak an bei sei poya ti chuan bodolia chung kwa ten an fanunu poya tana an rondil po chuan an hlimin an lom hleya an fanu chuan pasal na pa ngai nei in nga na tla ka nei thei tura an ngai ani an mak patur Sandeep chu lekha thiam na nei chung ku pa ngai taka changa chur chwa kani wangin mak pa chatak an nei tura anin ngaya kumsang hi som pakwa chuan Sandeep le Sonali te chu ropui takin anin nei ta a Sonali pa hian in nei thuam choma poisa fain chengnoi somni lai mai aram chalin amak pa apea chu mai ba ka rang ka chak ane song song te apitel vek boka afanu chu thamwang takin loise adu wangani mase hetia ane zong zong sengrala afanu pasal ane tirnu loka hian afanu chuan anchena munthara chuan harsatna le shiomna na men lo ama chon le ngal sia ponlammi te hmuwa chuan nu pahlim le o takan ni mase kong kar phena ero chuan rapthlak viau thung sunali chu amauna in chunga chuan chungkam deng khong le shiat nom lo tak tak biak china nia anule pati chuan engtika nge kar aron le sakdon ti te andu anga piang chu anule pati nena dil turin anti china anbin vak vak china ni thamwangin anom tir ngai lawa andu anga piang ati sakzela mache chu chuan andu amna akai thawa andu belzelani kumkhataral nu chuan sunali chuan fanu shinga ahminga darshita ti ansaboka fanu ashina wanga alom emem lai chuan apasalle amauna chung kwa ero anhlim haulo thunga anthin rim sok ma achan chu fapa andoni sunali chuan fa ashina fanu ani ti acha dual walin sunali le naute chu damdoina changin Sandeep le achung te chuan an ho san maka sunali pa chuan a fanu le atu lo piang thar te chu damdoina changin avakhul chwaka anmani in lama ashwai hori tani sunali chu anule apa te bula an ha damdeu nuwa chuan apasalte in lama chuan a hole ta a ati swalian ber alo ne tani sunali chu anti du da le swal emema re thei takin an siama diriam le ne so tak takin an bechina an pa unaw pa te nu para chuan thil engkima an mo puwa an dema
an vina an hau reng chin tlai tinin an chung ku thingpui in tur alum sak cheu china chum khat chu a thingpui lum a thlum chalau tin an hawa an thingpui in anau chuan Sonali chu an vom zui ani Sandip chuan tuisawa akute cha sakin damdoina hial kalpui angai phalia tuisa ina akut achia kana wang hian niriat lai mai chu damdoina aum phani kumsang hi somni pania Sonali chuan a hwai sin zong zong som khomin amona chung kwa de chu ama chon veya amona chung kwa ten anti shoma wang chuan case file section 4 98A rin chanin Sandip le achung te chu a complain ani a complaint file chuan kumni laya owa thuam chom chungchanga boina te an swana chungchanga de chuan court hearing an nei fowa kumni taltop an boi nuwa chuan maktak main Sandip chuan mi zong zong shiata puyati thu suin anu puilaka alo che dana chuan athiam lo na a shiat chwa thu asoya mi molain Sonali keya bokkopin ngai damte adil vela inthiam lo le inchirmel takin lungchetak chuan thupha achoi tani kan fanutan khongai takin lolet lela nunbul kanchen chadonya tin Sonali chu ngen takte hiana ngena Sonali chuan a khongai ve da dewa mase anule pate chuan letle turin andu faklo thung amai ro chu khutlang le wantlang mi te chuan chutia nutloya awm ngot chu a chelautin letle tura andu thu anlo soive chiam boka ti chuan Sonali chu apasal hena kirle tani tharuk vel chu pangai takin an kho sahaule ta a thu tharle buana tharlam soitur man nei lo February kumsang hi somni panga Valentine's thla chuan Sonali ka zen chuan jansi khwa pasal anei dona chuta chuan Sonali chu a fanu shwain a ke zente nei na chuan avakal veya a pasal Sandip ro chuan a bai thu soin akal man lo thongani jansi ya ni anwacham nu ani thumna chuan Sandip chuan Sonali chu kholin lo ho te u ka fanu ka ngai e mai kamu hil theilo tin a kau hoa Sonali chuan ho ngal chu ala du lo dewa ma se apasal chuan an fanu chu angai ve tak takani tin anule pate po chuan ho mai tur chuan an shila February ni somparu kumsang hi somni panga chuan an ho tani inan thlen chuan an colony chu alore chhuwa pa apasal le achung te chuan eng emem soilovin chon ei puya chuan ei khama chuan an fanu nen khuma an muwa atuk February ni sompasaria chuan Sandip chu athawa thil danglam ashetani inchung chu are hianare thluk-thluka anu puita mutna pindan kongka chu awakika mase tu main an changlo anu pin kongka a huntak lawale chana a mulo wang chuan kongka chu tichiain a hongta a chuta chuan Sonali chu ceiling fena aloin khai hlum ti chu a mutani an fanu chuan anu ceiling fena in khai reng mai chu khuma chuin alo thlir vau renga enge thil thleng shi thiam fum fe se lo chuan anu chu alo enchar charani Sandip chuan achung te chu kaukhom thwain Sonali chu an le thla a Rani Lakshmi Bai Medical College ha chuan an tlan pui ngala Sandip chuan mani nu na lakna suicide ani thu soya Sonali pa chu kholin ifano hi a chelawani local thwairo tin anchila Sonali nu le pate aron thlen fel chuan Sonali chu alo boral fel toni hetia Sandip te chung kwain Sonali thina chu mani nu na lakna suicide tia an soila hian hospital corridora Hmeichhe naupang pen le drawing book nena lawin chhop ngoi renga thil lemziak chuan thudik in thup chu a hailang don ta ni Sonali fanu darshita kumlimi lek chuan a drawing book a chuan anu niya a soilem hi aziaka anu ngonga chuan kutpani hian a reklai lem aziak boka chutia corridora ve Pawikhawihna an mu chuan a lemziaka kutpani chu tu kut nge ti an han zota darshita chuan kapa kutani hi tin a soitani amma a kurtalawin kingship to anni wangin mi boile chuan an sanchen chun ngai vena police le media depo hospital kota anom chup to shimshima an fanu darshitai thosoi anan shat phei chuan mak an tile zwala thil thlendan dik tak shat chakin an beng chu azata vek mai ni constable pakhat chuan darshitai bula chuan chunyamin
boite tunge inu hi hetianga ti tin azot chalea constable pa meta ron en chawin amita changin mitui aron luang ngai ya kappa tin asoitani uluk taka anrahman mani inti hlum anga anlantir tumchu mecheno panglem chia chuan thodik tak aron phor sakta vekani jansi police te chuan anti turan hailo rang taka che chuak ngalin budolia chungkwa chenai na chuan an kal ngala an CCTV footage in chung le ponlaman fit chu an enta a CCTV footage a chuan February ni sompruk zandaruk le achanve vela chuan Sonali tenu fa chu anjinna changin ina arun thlenlai takania zanjia anei kham chuan Sonali in afanu khuma amutirlai po alang veka chuti meklai chuan pindandanga Sandip chuan phone alo mangchar char thunga enge associate chakum takin a phone mangchu aboi leni ti chuan zandar som pakhat vera chuan maktak main Sonali tenu fa mutna pindan chu minute som panga vel athim tadaya minute som panga nu vela chuan Sonali tenu fa mutna pindana changa Sandip ron chuak lai chu chiang takina langani atuka Sandip chuan lemchangin kongka chu achung lama ainkal ati khania police chuan pindan kongkhar chia anhan en chuan acha dan chu chunglam kongka inkal nelavin ponlama changa inkal ti chia tani ti an muthiam ngalani nu chuidu de chuan Sandip le achung te baka Sonali nu le pa ti chu thua anjot fia Sonali pa chuan rilruna tak chungin afanu chu amautir ni changin Sandip ate in chunga chuan shiom atur zong zong te chu zep lavin asoifai ta veka anti du da chin ziate atak sa chuan kangle duk atam chin ziate innei thuam choma changa cheng noi somni lai an phut thote rangkachak engemuzat an pek nuwa po an fanu chu ti du dain thil dang an phut chun zomzel ti chu asoi ta veka nu chui tu de chuan Sandip po chu zonan zot veya Sandip chuan tiran turvel te chu alawin po cha lok ni ngei turani engma chiaina anei lawa dam tak mai hian zona te chu achang thlap thlapa thil thlendan asoi chu anin haw ngeya Sonali thinrim chuan pindana lutin ainkal nana hong tura ka ti poin min hon sak do lawani tin rilunat mel tak chona soya ase nu chui tu de chuan afanu lemzia chungchang an hanchil chuan aka haumaya engma asoi chun zomlo jansi khwa chuan an chanchin an lo sia a mipui an thinrimin an so sang hleya forensic lamin Sonali taksa chu an enfia a chuta chuan Sonali ngunga shrizen thla che anelovin nu madang an mu belani ataksa chuan kuthlak na emo mirna nu ma mun kwa letharlam takan muwa Sonali thena chu mani inti hlumna ni lawa tual thana ni ti chu achiang viau to police te chuan budolia chung kwa de chenain an dapta a an chut khom na pindana chuan shrizen nu ma an muwa bedroom an mutura an be se chu living room lama an mudai maya omzia chu Sonali khai hlumna shrizen chu chut khom na pindan lama chuan an boy pui phota bedroom lama chuan an hmangani mel hleni Sonali cell phone note pakhata chuan heti hian alawin ziaka kachunga engpo thlengse ka fanu hi lo enkol ro poi sui lo ani ti alo umbukani Sonali hian achunga thil thleng tur hi shiat lok teuna anei muni ti turin hetiang hian nota alo ziakani February ni somparia da chuan police ten Sandip hmangin FIR an ziak luta a anu venita a unaw pa Krishnan Kumar le anupui manisha ditsu section 304B 498A le thom chom chungchanga Dowry Prohibition Act 3 le 4 te mangchuan complaint zaloni mase police ten budalia chung kwate mantuma anwakal le chuan tuma mutur anlo to lawa anlo tlan bo manani mase police te chuan an chui zui ngala atuk loka Sandip utenu pa chu anman ngala Sandip anu chu an chung te ina abiro anman boka anjin helber Sandip pero anla mulo thung abiru bo makani police chuan Sandip chu muntina anzunga rail station shanga information an pe boka nithum nuwa chuan Sandip chu gwalora anman ta shama an chung te kar mangin ramrikan atum lai manani
police te chuan motor atanga potchwakin Sandeep chuan katti anilo amale ma ain ti hlumani ati ve fana amit menga chuan in thiam lo na umlova man ani mai tur a hlauna bak chu amita chuan mutur omlovani kong kharpo achung lama ain kalalom kamang angin kati chiani kha CCTV kha ente cheu alati hama police ten CCTV footage an entira forensic report an han entir buka chuta chuan angoi ta hle ni aliam zel nu chuan korta trial nei turin anin lanta a Sonali pa chuan a fanodik natan hearing apiangin file kengin evidence anei ang te chu aron pumlu china rorel tu chuan darshitai drawing chu supporting evidence atan manturani ate boka Sandeep chu athu boy Andrel sakla hian police tenan kola a defense lawyer chuan beila chwa angya saka mase rorel tu chuan atnol sak thungani tha ingambaza aral nuwa chuan Sandeep anu chu beila chwa ania midangte chu finfiana a thattok lawa wangin chwa anni boka Sandeep ero chu lungina alom thungani afanu darshita chu Sonali nule patibula aum ve boka tha aral zela mase Sonali chanchin chuan mipui beng ala vir hle thawa chanchin bole media outlet shanga an chanchin an tarlang renga mipui de chuan adikna chanvo pek ni se tiyin an changa rorel na dik mu se an du hle ni a chemphei chuan apasal chung te laka chuan phubalak sakhial te po an du bok nima sela Sonali nule pati chuan hanin the lara mi te khongai na lo chwalam chu an tuipui ve chiam lawa an fanunu nalak saktu te chuan chimna an phu tok mo se an ti berani anina chuan an fanuduat Sonali thalak chu moi takin antar chapa Sandeep chu Jansi district jaila atanga aluyar chuan voitam tak bela chwa angen saka mutsui tu da chuan bela chhuak ta nu ber veneta chu February ni somparuk zana thil thlen danan zota mase ani chuan engma ka she velo kamuhil dai tolom ative tlat boxia police te chuan ain nam hnoi ve nge anjing het pura mase afin fiana tur engma an nei boxi lovani Sandeep pa unaw patenu pa po hi anin rut ve nge renania anni po hi fin fiana om lo wangin tiwak ngai na om talavani Sandeep chu heti hiana in puang le a February ni somparuk zan khan kanin haushe pa Sonali chuan ka fanumit muwa zalo takin minan kuma kathin jim ve hle atia mase atha thuiro chu asoilang chuang lovani ti chuan hu chui tu te chuan voice note pakhat Sonali phone atangin anlo la le tle thei hlova chu voice note a chuan athin jim le to asoi angapianga kom lo chuan tung chuak le to ngai lo turin kasia mangche ti ni ti hilo oma he voice note hian Sandeep to sei chu aron phor le ta a mi thu soi po ni to lovin atwar to Sonali ngeina athi maluka a voice note nu chia ani tlatani korda chuan anin lan le a Sonali voice note awang chuan Sandeep defense lawyer po chuan engma asoi vak to lova rorel tu chuan thutluk na siama anjin hlel ber Sandeep budolia chu anupui Sonali thina thiamlo chantirin murder charge or tirania section zathum panile zali sumkwa pariat mangin thiamlo chantirania awoi khatna tan Sandeep chuan soitu renga shelawa angoi tangul maya Sonali nule pati chu loma wangin an mituya tla a an fano in roril na dik a muthei chu an lom hle ni court pona chuan reporter de chuan an lo hwal thupa kapu I fano hian roril na dik a mutani in siam tian zo chuan he roril na hi tunge chaklo ti lampo ni lo ka fano khan ama nun na alalawani ti finfia ani ti na soyani